La Colombia que dejó. Esta es la Colombia que dejó. Desplazados a la fuerza, con violencia. Niños mutilados con minas quiebrapatas. Guerrilleros y paramilitares vivos y muertos, o en la cárcel. Changones y explosivos. Cilindros de gas y petardos. Bombas y bandas y combos. Ruinas y terrorismo. La lacra ominosa del secuestro. La extorsión vil. Vacunas y boleteos. Narcotráfico, narcoguerrilla, deforestación de los bosques y las selvas, con la subsiguiente desertificación de las tierras. Todo por la droga. Corrupción administrativa, ladrones de cuello blanco, políticos y gobernantes corruptos, desfalco del erario público. Cuerpos legislativos, ejecutivos o judiciales, permeados por guerrilleros, paramilitares y narcos, y ejército en las mismas, con falsas desmovilizaciones y con falsos positivos. Opulentos y menesterosos, injusticia social, desigualdad social, desequilibrio social, pobres y ricos, potentados que todo lo acaparan y derrochan, paralela con miseria y tugurios. Menesterosos sin comida ni vestido ni casa ni oportunidades para salir adelante. La cultura de la muerte sembrada por Pablo Escobar Gaviria. Sicarios y muñecos. Y todo por los tres ídolos: tener, placer y poder. Ante estos dioses se arrodilla Colombia. No hay ética, no hay moral. Adiós valores. Adiós escrúpulos. Y no se preocupe por medios, todo es lícito, matar y robar y drogarse, o aniquilar a los demás.
Las filosofías que se recomiendan hoy son el utilitarismo, el facilismo, el inmediatismo, el pragmatismo y el hedonismo. Todo por el Dios tener. Tener para buscar placer. Se necesita poder. Ante tamaña desigualdad, injusticia y desamor, ¿podrá darse la paz? La respuesta la brinda el Salmo 85:11. La justicia y la paz se besaron. Sin justicia no hay paz, y sin amor no hay paz.